Eramdam Manipur Asigi Tanglaba actor, filmmaker, music director, music composer Oirambata Natταന AMMIK ki THOUMEE PUMNAMAKPU LAMJING LAMTAK LAMBA OKEN AMAKCHAM na MANUNG MATAM CHADANA LEIKHIDABADA AMMIK ki member KHUDING MAKNA AWABA PONGDOKRAKLI Apunma Manipur matam ishay kanglup AMMIK ki maikaydagi thadorakpa cherol amada mahakna imalaibaga sigidamakta kathokpiramba thabak thoromsingbu AMMIKna ikai khumnaba ulakli loinana leikhidabagi thawaina ingna chigna mapugi leikolda leiba oirashanu amadi leikhidabagi imung manungi awabada saruk AMMIKna saruk yarakli